Shalkisa Sakanti Prasha Hamkrai Montri because Depormani Yakromui, BJP Nibana, Rom Halimani, 29 Krishnapur constituency Nibishing of Khabzani Halodia BC, Badarai Kamini, Lukura, Fiaba, November Tale, Nuisishni, Shalmariwa, Bobagrakor Aguliwa, Bobagrani Ringjak Mumbai, one Northeast Nahar Mukti, Utumung Panda Kotor. Khlaijak mani a kothumung pandano rikshawai hainu hai je rok BJP ni bana romikha borok taisa kifli phayuka kifli phaika bodarai kamini lukuro tei borokno taisa lamsugui bo nahar jakha lamsugui nahar ka central TWF ni GS Gita Deborma Krishnapur Block Committee ni President Mohendra Deborma tini December talni 4 salmari tang sala khungbachi nukumni khorok sara dog chini botar taisa ti pramothani bana rom phalika haino hai Bubagra long Bubagra ne visit sing kira 20 perlen seram nai Bubagra ne visit sing kira 20 perlen seram nai Juda pati yakar phanya khabai kubai lam sogo Juda pati yakar phanya rona sing khabai kubai lam sogo BJP yakar phanya rona sing khabai kubai lam sogo BJP yakar phanya rona sing khabai kubai lam sogo Bubagra ki jai Bubagra ki jai Pramotha ki jai TWF ki jai YTF ki jai Angphayo noroni obadrai kamiwa salkija sekang borong menang tiprasa hamgra montri phai je norok joining ma khlai ya abbo hai kobi norok ojorabo BJP thangja mon khata abo bo kok salangin hin phaika kok salangi phai mani bisingo borok kabang kuthumka engka borok kabang ma kuthumka hangkaino abo khutung rok bakha sini sar bikas beri rok no khutung rok bagai rikha engka sabo phaya pro sar bikas phayo engka aboni pore khaino khutung ba pore kha phadi sing kisa ba salai nei hinai ba sawe akoi flag rom dibu emonto cylinder hinai khaile kata norok ki apru bukha baje thang apru monto bukhabai to thane kiri apro ka basari hike to bacha kasung kaisa mantri ni order after kok makhno mantri ko manao ama hike bacha lakha tini jetai sandra bobagra ne bana rommale abun uddesho tama kai sung tini bobagra ni bana romani he karon sungno bibinno rokom borok bujia ang to khana borok kubino BJP ngi thangkana henei wan sokang ka ani bagi sung chini paro kok sab lai meeting ring kha sung taisa medom soro na hare akoi sung meeting khayoi flag kon tasaram phunok laine hinai sung wan sokata borong norok ni je Krishnapuro obo babise bukhak jut waisharo tini busik family phekenang bana tolabo tini chini o bana tolabo chini 11 Mohanpur constituency by khobjak chini holodia bisiwo 50 family phaika voter hangkai 162 voter o chin takuk forest tongo oro kabang norok obo kun fake gere sejak nujak jotona jeng BJP party hacheng chengra saya gete real obo srai jeng kokbar obo saya borok chin bobagran tujul mungbai chin hatai do phana hamjagoi chin tipra bosongna hamjagoi chin tipra sa bosong je hamjagoi no I bobagra bain tore kon jaga thangya jeng bobagra no hamjago bobagra je jeng no tujulo jeng am haikan cholna bobagra no logri na hinai chin takuk pore song haiman bagai belai hambai chin o tinini lamsamo pandawo phaimajak phajak chini GS General Secretary Borong Gunangjak Madam Gita Chin Central ni tai chin o jaga tong chin BCN chairman chin takuk budrai da Sondik Song Toren Usha am hai kabang ma chin je leader tonar chin Amitabh Song jotono bobagara makhogo himdi hingka himnai bobagara asuk di hingka asungnai bobagara basa di hingka basa nai hinyo tabak sajaratoi sara tipar rajyo thom ma hanyo chini 11 Mohanpur constituency bo bobagara na hamjagoi holodia bisiwo thom laijak hambai norok to bobagra bai songjak sikla bodol nei kamio piaba hotat salkija sekang tiprasa hamgrai montri phai je flag nomani norok apru jorag bortong apro ang khai sengkhai nogo krei samgo thangjak nor khorok busik para krei apru bango sini mane damani tin dolok samgo thangjak bang no hinga puru krei sing samgo ga sing ni sono guri kha mono Facebook nu kha hinga kok saman borok kene nu kha mukone kok sado boswang gar da to saimia ojorabo ojorabo ta hinga sing asung nu kha ga sing para phaika hangai sing angkono sapikha mon te khengja sing te ma salainai yamde asung kok nen mungkha Bimal Deborma bromjog nung to kabang ma joraro mai sacrifice neni lakh taka ni sekmana kabang salary talo obono khip khanung bawa hema thonga tini tai sanor ni bodolni kasam borok te kibil phai bai a belekhen hambai
tini chini media friends no tini kaisa chikon sa program nangbo coverage khlajan bagai main to mungse abo goret chele goret ferano borok actually agino chin tipra matha no engkai kisa koigin sikang oja kisa ban kundri phaima hai hotar sa khlai chini borom gunang tribal welfare minister phai o jaga kisa borok jotono basa laikha fegrok rom rujakha khatung rok bakjakha dino engkai borok belekhan regret kha hechi borok regret ngai saimali janga dino je lead khainai bo kisa chang koron jwa kisa nangjak engkai abo sawa abo ang kisa chuak nangjak bagai abul tabul ni thaka madam ke tabu buchno bisas khlaigla angkai jehetu apro chung iko tabu ani baisong borok khatung rok manjak adino engkai borok mane pap khaimai ma tongkhani saw karon borok theibo thangbo 2021 ni simi bobagran logi tongnai rok bobagrani backup ranai rok borok bobagra je sawo abo ke na tongnai hini borok tam na chung samai tanglai phan borok ni saktak samai tangja engkai abo se odino hotar chaklai khatung rok na jakha engkai bobai photo bujak tin kha engkai abo chung belekna regret kha engkai abo chung hain hoi chini maharajani je ko bai tipra motha o flag no chung teisa rom nai hini borok tini khobor rui chung tinor phaileka borok belekhan tini ke khas rangjak kha tabu ke khak khong khomung kha engkai nok rok borok kutujak tong bai khatung talang thamai engkai abo borok ni tini bakha satisfaction manan bagai chung tinor phai borok malai pika borok haino hai chin nok ni borok hain hai tipra motha no borok ki feel baikha hambai norok bahai ma tong tini bobak rano taisa norok logeni je or phale mani agi bologiri jak chung bujur hamjak bobak rano hamjak usang hamjago piasani ro chung hamjak nai je tina bo maya chana hin tong ta bono sari ne chana acha abo sisila bya khang ta pakur si petra mane borok munang tipra sa hamkra mantri bikas debram phaipro sislab liya acha amti khen ni borok wan su chakliya joining mangun saimia borok ঠিক আছে Rignai naithok rignai hamjang rongni bagai naithok te quality kaham rignai tabuk hatiwo bele rang klai baino manthubi tongo manthogo yak bai takja rignai chamuthu risha kanboro manthogo katal jorani machine bai takja naithok bumulni palini rignai tiprasha hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakum toya kharu joto manthogo haike lirida tongsidi tabung nokrungdi kanrubai te kanboro phal nokbai oro wholesale te khusra rignai risabo phajago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phal nokrino rignai risha wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lirida tongsidi krungdi nikuma Agartala North Banmalipur near Yongs Corner Club West Tripura Mobile number 9862821223 Take is a contact number 87878315552 oblique 82589191171 oblique 8119938 548